بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. ТӀаккха таханлера вай урок الدرس الرابع والأربعون, 44-гӀа урок ю шуна вай. Вай урокан цӀе المفعول فيه ю. المفعول فيه. Гуш ю шуна? ХӀинца мафӀулаш Ӏамор ю-кх вай. مفعول به вай Ӏамийна, цул тӀаьхьа مفعول فيه, тӀаккха مفعول لأجله, مفعول معه бохуш иштта дагӀур ду вай. А хӀара مفعول فيه аьлчи, أو الظرف олий лелайо шуна. Зарф олий. مفعول فيه иза оьрсийн маттахь обстоятельство олий, иштта маьӀна до. Обстоятельство. А вай маттахь аьлчи цунах муха кхета веза те? مفعول به ма фаӀилс биш болу болх шена тӀебоьжнарг ярий مفعول به. А مفعول فيه хӀун ю аьлчи, цхьа вай тӀекхиайта боху ас. ХӀинца вай и хӀун ю те аьлла хаийта, иза оцу шена чохь и болх хилла йолуш йолу зама я меттиг ю шуна. Масала, ас хӀинца ас боху, الطالب أمام المعلم боху ас. Дешархо хьехархочун хьалха ву. ХӀинца и дешархо мича меттехь ву, зама билгалйина цо? И дешархо хилла волуш волу зама я меттиг цо билгалйиш ялахь. Масала, ас боху: شربت شايا صباحا. Ас чай мелла Ӏуьйрина. Муьлха заманчохь? Ӏуьйрина. Цундела مفعول فيه хӀун ю? Шена чохь и болх хилла болуш йолу зама я меттиг билгалйоккхуш ерг, цунах مفعول فيه олу. Обстоятельство дӀаязъе оьрсех оьшур ду шуна. Вахийша. ХӀинца къоӀидату хӀун боху хьовса? Оцу къоӀидату хӀун дуьйцуш ду? И مفعول فيه и хӀун ю дуьйцуш ду шуна. مفعول فيه хӀун ю? هو اسم منصوب, иза насб дина исам ю шуна. مفعول فيه иза исам ю шуна. Исам ю аларца вайна хӀун хоуьйту? ФиӀл яц иза, хьарф дац иза. А насб дина ю аларца хӀун хоуьйту? РофӀ дина а яц, джар дина а яц. Вай Ӏарбийн маттахь падеж кхоъ ярий? Именительный, винительный, родительный. Церах винительный падеж, насб падеж хуьлу مفعول فيه-на. Кхин хуьлий аьлча, кхин ца хуьлу шуна. مفعول فيه хуьлуш йолу падеж и ю шуна. ТӀаккха هو اسم منصوب, иза насб дина исам ю, يدل, цо тӀенисво оцу исмо, على زمان الفعل أو مكانه. Шена чохь и болх хилла болуш йолу заман, я шена чохь и болх хилла болуш йолу меттиган тӀенисвеш ерг ю иза. Шена чохь и действие хилла зама я меттиган цо тӀенисвеш валахь, иза مفعول فيه ю. ويتضمن معنى في. Цо في маьӀна чулоцуш хила дезаш ду. ويتضمن, цо чулоцу معنى في, في маьӀна. في бохург хӀун ду хаьий шуна? Цхьана хӀуманна чохь في бохург оьрсийн маттахь «в» дукха дуй? «В». Ткъа оцу مفعول فيه-с цо хӀун чулаца езаш ю? Дера ду, في маьӀна чулаца деза. А في маьӀна чу ца лоцуш и йогӀий, тӀаккха цунах مفعول فيه эр дац, тӀаккха и иӀробехь еана йолчу метте хьаьжжа цунна иӀроб лур ду. نحو: سافر أبي صباحا. Сан да некъаваьлла, سافر некъавалар ду-кх путешествовать. Сан да некъаваьлла صباحا Ӏуьйрина. صباحا. ХӀинца и мича, муьлха, маца некъа ваьлла иза? Ӏуьйранна некъа ваьлла, гуш ю шуна? Цо и действие йина йолуш йолу, и некъа ваьлла волуш волу хан билгалъяьккхи, صباحا иза мафӀулун фихӀи олу. ХӀокхунах мафӀулун фихӀи хӀунда олуш ду? Дера олуш ду, хӀара سافر أبي бохуш йолу хӀара действие, оцу абис йина йолу действие оцу заман чохь хилла иза. Оцу Ӏуьйранна заман чохь хилла иза. ТӀаккха цунах мафӀулун фихӀи зарф заман олу. Кхийтирий вай? سافر фиӀл ю, أبي фаӀил ву, юха мудаф, мудаф илайхӀи, صباحا цунна иӀраб лучу хенахь цунах мафӀулун фихӀи эр ду. А цхьа маснехула дукха болчарна фиӀл хилча, фаӀил хилчи, цунна тӀаьхьа йогӀуш насб дина исам хилчи мафӀул олу. И хьан олу? Керла дийша баьхкинчара. И нийса ца хуьлу. И мафӀулун бихӀи хила муха хила еза иза? ХӀо фиӀлан чохь йолу болх, оцу фаӀилс биш болу болх шена тӀебоьжна хила еза иза. Цундела со ала гӀерташ верг хӀун ду? МафӀулун фихӀи иза ю шуна насб дина исам. Иза ю шуна. جلست أمام الباب. Со охьахиъна неӀар хьалха. Со мича метте охьахиъна? Баб, неӀар хьалха охьахиъна. Ас йина йолуш йолу действие юй, ас действие мичахь йина? أمام الباب йина кхин. Иштта шена чохь действие хилла йолуш йолу меттиг билгалйоккхучунах хӀун олу? МафӀулун фихӀи олу. Гуш ю шуна, جلست фиӀл фаӀил ю, أمام мафӀулун фихӀи зарф макан ю, мудаф, мудаф илайхӀи ду. Ну, вай иӀрабаш подробно лур ду цунах. ХӀаъ. Цо фи маьӀна чу лаца дезаш ду. Масала, ас бохий, سافر أبي صباحا аьлча. Сан да некъа ваьлла Ӏуьйранна аьллачу хенахь, Ӏуьйранна мусафир хилла аьллачу хенахь, муьлха Ӏуьйра зама яц цо чулоцуш ерг. Иштта фи маьӀна ду цуьнан. А фи маьӀна ца хилчи, хӀинца как раз вай цунах лаьцна дийца дуьйлуш ду. И фи маьӀна чулоцуш ца хилча, тӀаккха муха хуьлу аьлчи, и бахьаш долу хьагайча, тӀаккха хуур ду шуна и фи маьӀна муха хуьлу. وإذا لم يتضمن اسم الزمان والمكان معنى في. وإذا لم يتضمن, чулаьцна дацахь, اسم الزمان والمكان, оцу заман, меттиган тӀе нисвеш волу исму чулаьцна яцахь. ХӀун лаьцна яцахь? معنى في, фин маьӀна чулаьцна дацахь. Фи маьӀна цо чулаьцна дацахь, لا يكون ظرفا, тӀаккха цунах зарф эр дац, иза зарф ца хуьлу. لا يكون, иза хир яц, ظرفا, зарф. То есть цунах мафӀулун фихӀи эр дац. Маца эр дац? Дера эр дац, цо фи маьӀна чулаьцна дацахь. Оцу заман, макан йолуш йолу шиъ исам юй, цара фи маьӀна чулаьцна дацахь, и фи маьӀна, لا يكون ظرفا, тӀаккха цунах зарф ца хуьлу. ТӀаккха цунах зарф ца олу, мафӀулун фихӀи ца олу иӀрабехь. ТӀаккха хӀун хир ду иза? بل, бакъ ду, يكون, иза хир ю тӀаккха. И, كسائر الأسماء, йисина йолу исманаш санна хир ю иза. على حسب موقعه في الجملة. А жумла тӀехь еана йолчу метте хьаьжжа цунна хьесап дийр ду, цунна иӀраб лур ду. И жумла тӀехь хьенан метте еана, оцу метте хьаьжжа цунна иӀраб лур ду. فيكون, тӀаккха иза хуьлу хьуна, فيكون, иза хир ю, مبتدأ, мубтадаа, мубтада хуьлу. Хьажал тӀаккха, хӀара ю шуна и масал. Фин маьӀна чулоцуш дацахь, кхин исам санна хир ю аьлла-кх вай, аьллий, кхин исманаш санна. И еана йолчу метте хьаьжжа иӀраб лур ду аьлла вай. ХӀинца и зарф яц, и зарф, и зама тӀе нисвеш волу иза, масала. ТӀаккха хӀинца цунах зарф ца олуш йолу меттиг хӀун ю? Хьажал нахьву. يومنا جميل. Йовм аьллачу хенахь таханлера де. Таханлера де аьлча, зама ца гойту цо. Зама гойтий цо? Но цо фи маьӀнан тӀе ца нисво. Фи маьӀнан. ТӀаккха цунна иӀроб лучу хенахь хӀун эр ду? ХӀара иӀроб лучу хенахь цунах мафӀулун фихӀи эр дац, хӀокхунах мубтада эр ду, يومنا جميل аьлча. Тхан де хаза ду. ХӀокхунах мубтада эр ду, юха мудоф, на мудоф илайхӀи ду, جميل хабар ду. ХӀинца оцу меттехь يومنا جميل аьлча, цунах зарф ала хӀунда ца мега йовм бохучунах, йовм бохучунах? Дера ца мега цо фи маьӀна чулоцуш доцу дела. ТӀаккха цунах мубтада хӀунда аьлла? Дера аьлла, и мубтада метта деана дела, цо мубтада и меттиг хьалаьцна дела аьлла-кх. يومنا аьлча, вай къамел хьенах деш ду? Вай дийнах лаьцна деш ду, значит, шех лаьцна къамел деш йолу хӀума мубтада ю. Цундела цунах мубтада аьлла. خبرا, хабар хуьлу шуна иза. خبرا, хабар хуьлу. نحو: هذا يوم الفرح. ХӀара ваккхий везаш волу самукъадолу де ду. Масала, хӀара ваккхий везаш волу де ду. Йовм хӀокху меттехь фин маьӀна дац, фи маьӀна цо чу ца лаьцна, цундела йовм бохург иза хабар ду шуна. هذا мубтада ду, يوم хабар ду, мудоф, الفرح мудоф илайхӀи ду. Кхеташ дуй шу? КхидӀа, فاعلا, фаӀил хуьлу шуна. И йолуш ерг фаӀил хуьлу. نحو: جاء شهر الصوم. ТӀебеана мархий бутт. Мархий бутт тӀебеана. ХӀинца шахӀар аьллачу хенахь бутт аьлча, цо фин маьӀна чу ца лоцу, цо заман тӀе нисво, но именно фи маьӀна дац цунна. Фи маьӀна дац. ТӀаккха оцу меттехь и шахӀар бохург иза фаӀил ву. ФаӀил хӀунда ву иза? Дера ву фиӀлан тӀехь веана, цуьнан оцу фиӀлан чохь болу болх бинарг и волу дела, ша бутт бу-кх и тӀебеанарг, мархий бутт аьлла. ХӀинца вай тидам бинчу хенахь гуш дуй шуна? ХӀокху меттехь мубтада аьлла, хӀокху меттехь хабар аьлла, хӀокху меттехь фаӀил аьлла, церан иӀробаш иштта хӀунда делла, массеран цхьатерра хӀунда дац аьлчи, хьажал, على حسب موقعه في الجمل гуш дуй шуна? Жумла тӀехь деана долчу метте хьаьжжа иӀроб луш ду царна. يكون, иза хир ю, كسائر الأسماء, кхин йисина йолу асмааш санна, على حسب موقعه في الجملة, жумла тӀехь еана йолчу метте хьаьжжа. Иштта и деана долчу метте хьаьжжа иӀроб лур ду, цо фин маьӀна чулоцуш дацахь. مفعولا به, мафӀул бихӀи метта а догӀу иза. МафӀул бихӀ хилча муха хуьлу? لا تضيع أيام شبابك. لا تضيع أيام شبابك. Хьайн жималлин денош дӀа ма дахийта аьрна. Ма дайа боху маьӀна ду иза. Аьрна денош ма дайа. Аьрна денош дӀа ма дахийта. ХӀинца хӀокху меттехь أيام иза мафӀулун бихӀ ду шуна. Иштта оцу зарфийн маьӀна, фин маьӀна цуьнан дацахь, оцу зарфехь фи маьӀна дацахь, и деана долчу метте хьаьжжа иӀроб лур ду. Кхеташ дуй вай? КхидӀа, эццехь цунах лаьцна чекхдаьлла, шу цунах кхеттехь кхидӀа дийца дуьйлалур ду-кх вай. Кхеттий шу? والمفعول فيه, мафӀулун фихӀи قسمان, ши дакъа ду. МафӀулун фихӀи ши дакъа ду шуна. ظرف زمان, ظرف مكان ю шуна. Заман, зарфу заман аьлча, заман тӀе нисъеш йолу обстоятельство мафӀулун фихӀи ю, меттиган тӀе нисвеш волу зарф ю. Заман тӀе нисвеш зарф хуьлу, меттиган тӀе нисвеш хуьлу, шин декъе декъалуш ду. ХӀинца церах дуьххьарлерниг зарфу заман ю шуна. Зарфу заман иза меттиган тӀе нисвеш волу, то есть заман тӀе нисвеш волу зарф ю иза. И хӀун ю, хӀинца хӀокхо хьадуьйцу иза къоӀидатехь. هو ما يدل على وقت وقع فيه الحدث. هو иза ما يدل тӀе нисвеш верг ю, على وقت хан, заман, وقع فيه الحدث шена чохь болх боьжна йолуш йолу. Шена чохь цхьа болх боьжна йолуш йолу заман тӀе нисвеш волчунах, цунах зарф заман олу. Шена чохь болх боьжна бохург хӀун ду? Шена чохь болх хилла. Заман тӀе нисвеш волчунах зарф заман олу. نحو: كتبت الرسالة صباحا. Ас яздина кехат صباحا Ӏуьйрена. Хьажал, ас и болх мича заман чохь бина, ас кехат мича заман чохь яздина? Дера яздина صباح заман чохь. Заман тӀе нисвой, цунах مفعول فيه зарфу заман олу. شرب المريض الدواء مساء. Цомгуш волчо молха мелла суьйрена. Цомгуш волчо молха маца мелла? Суьйрена мелла. А и молха малар, и цомгуш волчо молха малар зама муьлха заман чохь мелла цо? Суьйрена заман чохь мелла. И مفعول فيه ю шуна. Гуш ю шуна? ХӀокхахь хӀара фиӀл ю, фаӀил ву, хӀара مفعول به ю. ХӀара. ХӀунда аьлча оцу фаӀилс биш болу болх оцунна тӀебоьжна. ХӀара مفعول فيه ю. مفعول به، مفعول فيه. نذهب إلى الملعب غدا. Вай гӀур ду аренга, ловш йолу аре юй, стадион, цига гӀур ду вай, эцци гӀур ду вай, غدا кхана. ХӀинца غدا аьллачу хенахь зама ю-кх цо билгалйоккхуш. И зама, иза مفعول فيه ю. КхидӀа хьовса, وألفاظه, цуьнан алфазаш, цуьнан дешнаш, оцу зарф замани алфазаш хӀун ду? هي, уьш ю يوم ду шуна. يوما бохург хӀун ду? Де ду-кх, дуй? Де зарф заманан тӀе нисво шуна. ليلة, лайла хӀун ю? Буьйса ю, цо тӀе нисво. غدوة, Ӏуьйре ю. Ӏуьйре бохург хӀун ду? Рано утром аьлча, мелла хьалха ду-кх и, саматассур олий вай. Цхьа Ӏуьйре, жима тӀаьхьа йолу Ӏуьйре яц иза, хьалха Ӏуьйре саматассар. بكرة иза ду шуна, Ӏуьйре ю шуна саматассар, рано утром. سحرا, سحرا аьлчи сатасале хьалха, перед рассветом. Иштта ду. ТӀаккха غدا аьллачу хенахь кхане ю шуна, завтра. А Ӏатама, гуш дуй шуна Ӏатама, буьйса кхаа де екъча хьалхара дакъа. صباحا Ӏуьйре ю, مساء суьйре ю, ساعة саӀат, хан, иштта хуьлу саӀат, срок. شهرا бутт, أبدا гуттар а, вечно, масала. أمدا, иза хан, срок ю шуна. حينا оцу хенахь, иза зарф замани алфазашна юкъа ю حين. وأسماء الشهور. أسماء الشهور беттанашийн цӀераш юй, беттанаш. Маса бутт бу? 12. Уьш ю шуна зарф заманан юкъа йоьдуш. والفصول, сезонаш юй, уьш юкъа йоьду. وأيام الأسبوع, кӀиран денош дуй, уьш юкъа доьду шуна. КӀиранахь маса де ду? ВорхӀ де ду. И ворхӀ де зарф заман юкъа йоьду. Мел хан йисса? 11 минот йисий. Так. ХӀара чаккхера яц, вай хӀун дийр ду, хӀара урок юха кхидӀа хоьттуш дика хир ду. ТӀаккха аша хӀун дан деза, зарф заман юй, и чӀагӀйо аша, тӀаккха зарф макан тӀеӀамо атта хир ду вайн. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.